San siar dan siar tlang tu i sing. The Family Tree tiin kha ko vek i, zeiman ko vek ti fangin, thingkung te he a ham in khang rianro, khang rianro a kak te, a kak in kia hiti khang rianro cia khuan tiang a siar tu, lingbai tu ti hna thingkung sirhsan in rel fen hnak nei liang lo te man Family Tree ti kha ko i. San siar dan a hmasa ber a kin siar tu hnak a papa le nunu, i pa i pa, i lo le ko i nu a i nu le pa ta pawl in sik thawk a sim ko cia te he, san khat hnak tin siar a sim kho. I le kho, papa le nunu te a fa te to i su te i pa te i pa, i lo le kho pa kha ta nan ni, i lo le kho i nu, i lo le kho pa pu, nga ngak ta pawl he, san hnih hnak tin ko tu i hang sing. Zeiman ti fangin heta tlok dan a sik a sim kho feh dan a, heta papa le nunu te he, san khat rin song a um vek i. Cen a fate heta i a fate a tlok hnak he khat lam ai khai a tlok hnak ta pawl, nani pa khat ta pa pu nga ngak te a zat vek he kum upa, kum naupang, nauta deuh ti um lo in, a san siar le siang kho san khat song liang i man ce. Kin siar hnak he papa nunu in san khat tin kin siar hnak i man ce. I pa i nu, pa pu nga ngak te tu a san hnih hnak tiin lang thil tu i hang sing. Cia fangin tun a, keimah, i lo le kho i suahpui te pawl, i lo le kho pa khat ta fa te pawl, i lo le kho pa pu nga ngak fa te pawl, hmuahhmuah khai tu seh. Heta a tlok dan kin sik fangin he, san thum, san thum hnak i hang. Kum upa le nauta ti um lo. I man ce, tun a papa nunu in kin sik fangin tu san khat, san hnih, san thum hnak, keimah he san thum hnak, cen i suahpui te i naupang neu neu khai tu seh, upa pui kha um kha tu seh. A kum in siar lo ngai ce heta mah, a line deuh in, heti mah suak ren deuh i. Cia ce tun a, keimah i fate, cia ce tun a, keimah i fate, cian i suahpui a i fate pawl, i lo le kho, pa pu nga ngak fate ai, fate pawl khai tu seh, a za vek hmuahhmuah. Amate line khat ah um ve vek i man ce, ani te thawn he siar, kin siar fangin he, ani te he san li, san li hnak khim i hang. Cia, hitin sik a sing kho. A zukzu lam in zukzu rian lo le kho, papa nunu an san khat, i pa an san hnih, kei ven san thum, i fate an san li. Cian i fate an a hon kai rian ro in siar le kho, i fate an san khat hnak, keimah an san hnih, i pa an san thum, papa le nunu an san li. Cia kho ce tin, papa le nunu ai pa. Cian cia pa i pa, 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 pa sin. Siar rian ro. San li, san nga, san ruk, san siar rian ro a sing kho. Hnawta ber tu, Adam an kin tong tu i hang. Ce tin he, a san siar dan i. Cia Mirang ten tu kon tin hmang dei pa ti fangin, tun a, i pa le i nu, nung lai, cian keimah om lai, i fate kom. Cian a nung lai tu te pawl hmuah he hmun khat ah rong ei tlang hnak bawn tiang puai neu mah, family, innsungsang rong ei bawn tlang tiang si lai. Ca he kon tin Mirang ten tu ka upa te fangin, aw, he te tu san thum khua hmun khat a rong ei tlang ve kiang tiang a rel tlang ve a kon ti pa ti fangin, aw, amate tu three generation party bawn ve ki ti bang pawl in rel hna ponkam fang nei vek dei. I le kho cia hmai ria sing kho, aw, fiang lo hnak le ling be thiam hnak om le kho, aw, hnia comment ngan a sing kho, cian subscribe khai lo bawl sa tui le cita YouTube neu neu, hla thar hnak neu neu om le kho, hmu tu ṭiau ve te si. Ceiman ling lo hnak om le kho zawt tu na sing kho, ka khai ling lo hnak om le kho, hmun dang lo la zing zoi a sing kho, tu nei hi kin rel li hnak tu USA ESL class i kai hmun ei, siama nu, Mister Ron ti hnak nu kin rel hnak tu na rel dun pet ve i sing. Ang ze.